gur míle maigad as ochta bhling agus tá fáilte go Nuacht Cúla4, tuigim go mín tú héanana plé leis an aistriúchán. Aberlinn bagáín faoin na leabhair aistrithe go gaige le déanaí agus cén fág bhfuil tocht buint leis. An sais leabhair tá aistrithe gom is sreathatán ar bhanam asterix agus is cartún sais I bhraincí sé tá I dosach bóire agus tá siad spríúil, tá siad díirithe ar chuoine óga agus banin sais saoil sais ábharín seafáideach leo, tá dríocht an, tá sais cuachtaí láideacha agus is léachar iad agus bíonn siad a trid leis na rómhánaigh. Mar sin siad gur sais sreathatán a thanáid go mór le daoine óga. Éintach, agus cad iad na dúthláin a bhaineann le ngreannán mar seo a aistriú go gaeilge? Tá cúpla rud éagsúláin, mar ar nóí ní honan rud a aistriú díreach focail ar ocail, uaireanta caiith tú teach timpeall ar rudaí nó na leabhair seo is a bhraincis a bhí siad a dosach agus bhí orm cinelín. An rancis a úsáid tá aistriúchán bhéir le freisin agus brathnú ar na bailí éagsúla gur aistriúch rudaí. Agus uaireanta tá sais maga nó sprí agus tá tagartí rudí cultúrtha nó rudí is stair na Franca agus bhíorm sais sin athrú le go digoch léthirí na hÉoghan iad beidir níos mó le go meach tá tagartí beidir do rudí ar nós areachtas na saona nó rudí dá lehéad insan leabhairnis. Éintach, so níl tú ag aistriú na tangan na bhánha tú aistriú an chultúir bagáín leis anas go digoch na léthirí in éireann iad níos fearr. Sinné go dtír. Éintach, agus má tá spéisiach daoine óga tuairt faoin aistriúchán, cad a bhfuiltha dóibh dhéanamh? An rud is tábhachtaí dearing ná a bheith léamh sa gaige. Is cum céanáis leabhair tá lán leabhair in seán de fáistí tá ngreannán, fecum tá réimse leathan ag an bhailteoir seo, dalan éar na sanamdóibh agus den si tintin agus asterix agus míofaí agus cuaig nó séicín de chrahanna eile, agus an sin tá fiú dagman ar fáling gaige, tá díalan dúradáin, dair a bhfuimpi cid ar fáil freisin, so tá anacudán agus má tá tú géirí a bheith go maith ag aistriú is gá bheith go maith ag léamh is stoilm agus tá na pictúirí mar sais cabhar mar hacadit mar sin uaireanta bíonn sé dechar leis an gaige tá focailán beidir nach naithníonn tú ach níor tá pictúirí tairníonn sin tríd an scéalthú agus go minic tá siad anna granmhar nó tá rudí amadacha ag tuairliú sa scéal agus banam sé féin anna sótas ach banan páistí sótas as tú freis. Éintach, tá súil go mór léid seo léamh gur míle maigad. Arás.